Cymal 5 yn taith ni, yn dechrau yn lle gnaeth y cymal ola orffan, sef maes parcio Pen Llŷn yma ym Mhorth Neigwl. A da ni'n anelu am fynydd Culan. Mae mynydd Culan, fel y gwelwch chi yn fancw ymlaen ni. Da ni'n anelu am fynydd Culan, lle oedd yna gloddio ac ardal ddiwydiannol bwysig ers talwm, ac os edrychwch chi am bentre Llanengan y tu ôl i, mi welwch chi simne tan rall, ddim i'w weld yn glir iawn ar y camera, ond simne tan rall oedd yn dod â ocsigen i'r mwynglawdd plwm. Mi gafodd y simne fawr i ddod â ocsigen. Mi adeiladu yn 1878, simne tan rall, arwydd pendant o'r ardal ddiwydiannol yma oedd yn cael ei defnyddio i gloddio am blwm, a mi fyddai'n sôn rhagor am y cloddio wrth i ni anelu am fynydd Culan ym mhen dwyreiniol Porth Neigwl ymlaen â ni, ac fel y gwelwch chi, mae'r môr heddiw yn berwi. Bai Ceredigion yn ei holl ogoniant, a da ni wedi mynd heibio enwa hyfryd ar fynydd Culan, trwy'n y ffosle, trwy'n Carreg y Tir, trwy'n y Ddilfran, trwy'n Culan, a dyma ni ar drwy'n Llech y Doll. Olion o Fringaer wedi bod yma ganrifoedd yn ôl, ac erbyn hyn gyda llaw mi ydan ni wedi croesi i'r trydydd cwmwd o dri yng nghantref Llŷn. Mi ydan ni bellach yng Nghwmwd Afloegion. A da ni'n edrych ar borth ceiriad o'n blaena ni. Ac mewn i am borth ceiriad. Yn fan hyn, dros yn ysgwyddi, mi welwch chi glogwyni pared mawr. Serth ychal. Coeliwch neu beidio, mi oedd pobl leol ers talwm yn mynd ar raffa i lawr glogwyni pared mawr i gael wyau gwylanod. A go brin bod iechyd a diogelwch yn ddi y bryd hynny. Ac yna, dyna chi borth ceiriad, Porth Ceiriad. Ac os edrychwch chi ar fap o Benryn Llŷn, ar ochr ddeheol y penryn, mae yna fus a bawd fel hyn. Mae yna fus a bawd fel hyn yn y gwaelod. Ac yn y canol, mae Porth Ceiriad felly. Dyma chi'r traeth llydan sydd yng nghanol y bus a'r bawd yng ngwaelod Penryn Llŷn. A mi awn ni am y pared mawr ac heibio uwch ben Porth Ceiriad rwan. Haul Ionawr cynnar ar Porth Ceiriad. Mae yna ddega o syrffwyr yn y dŵr. Wrth i ni edrych yn ôl ar y llwybr, da ni wedi droedio a clogwyni parad mawr bellach y tu ôl i ni. Da ni ar drwyn yr Wylfa, uwchlaw Pistill Cym oddi tanau'n foncw, ac ynysoedd Tidwal, na chi ynysoedd Sant Tidwal. Ar ochr draw iddyn nhw, mae Cerrig y Trai. Mae Cerrig y Trai i'w gweld ar lanw isal. Dwi'n meddwl bod fi'n gweld i congol nhw. Ond ia, cyn heddiw mae pobl wedi meddwl bod yna drydydd yn ys, ond Cerrig y Trai ar lanw isal i'w gweld yn glir. Ac yn fama fel sonis i, y sydd oedd fflat Hiw Piw. An oedd enw'r fflat. Nes i sôn am hynny gan harach ar y daith. Mi oedd yna briordy ar yr ynys ddwyreiniol ar ochr draw fan cw. Lloches i fynachod. Gafodd ei chwalu'n y pen draw mewn storm yn 1887. Flynyddoedd wedyn, coeliwch neu beidio, mi oedd yna ymdrech i droi'r ynys yn hafan i noeth Lymunwyr ar yr ynys ddwyreiniol ar ochr draw fanna. Ond methiant fi hynny. Ia, goleuddu ynys Sant Tidwal y tu ôl i mi. Ar yr ynys orllewinol, mae'r goleuddu. A mi oedd yna adroddiad yn 1863 yn deud fod yna gymaint a 206 o longddrylliadau wedi bod yn ardal Porthdin Llaen yn y chwarter canrif aeth heibio. Rwan, mi oedd yna oleudu ar Ynys Enlli ers 1821. Ond, be oedd wedi digwydd yn y cyfamsar oedd, mi oedd gogledd Bae Ceredigion wedi prysuro wrth i lechi Blaena Ffestiniog, adael Porth Madog a'r llongan mynd a dod yn y moroedd y tu ôl i mi.
A mi oedd hynny wedi prysuro'r môr yma'n ofnadwy, a doedd y llonga oedd yn dod i Porthmadog neu'n gadael Porthmadog ddim yn gweld goleudi Ynys Enlli. Felly, mi gafodd y goleudi ar Ynys yn Tidwal y tu ôl i mi ei adeiladu yn 1877. Na ni felly'r Ynys Ddwyreiniol a'r orllewinol, a nes i sôn am gerrig y trai, a dyna nhw yn y canol yma, sydd wedi taflu llongwyr cyn heddiw. Yn meddwl bod yna ynys arall. Ond ia, cerrig y trai yn fanna, y tu ôl i ynysoedd Llyn Tidwal. Ac yn y cefndir, mynyddoedd Meirionnydd. A mi ddowch chi lawr y llwybr, porth bach ar y dde, Pen Llŷn, a da chi'n dod lawr am Machroes. Ac ar y llwybr, neu wrth ochr y llwybr yma'n hyn, dyma chi ystafell injan Pen Llŷn. O'n i'n sôn am y gweithfeydd plwm a'r mwyn gloddio mawr yn yr ardal o Lan Engan ar draws y tir da ni wedi i droedio. Ac ia, ystafell injan Pen Llŷn, injan yn pwmpio dŵr o waith plwm Pen Llŷn. Oedd hwn gwaith ath i ben yn y 1890au, neb cweit yn siŵr o'r union ddyddiad. Y math yma o dŷ injan yn cael ei adnabod fel y tŷ injan Cernywaidd. Y tŷ injan Cernywaidd. A mi alla hwn fod wedi adeiladu gan gloddwyr o Gernyw ddath yma am y math yma o waith. Gyda llaw, os welwch chi noda fel hyn, history points, maen nhw'n ddefnyddiol iawn ar Lwybr Arfordir. Mae yna wahanol rai, felly newch chi lawr lwytho'r app cyn dechrau'r eich taith a wedyn sganio. Mae'r wybodaeth am y math yma o lefydd ar gael. Ystafell injan Pen Llŷn.